setiap pekerjaan, setiap hari. Matikan paketna lebe. Shopee ger masuk. 2 jam lagi, Mas Philip, ya. 2 jam.